No yog peb thaj teb, qhov ntawd no nrad peb thaj teb na, tab sis xyoo no ces tsis ua lawm. Sab tom no ces yog ib co niag phav npoob. Ho tsob niag hauv no ces yog taub caws na, yog txiv taub caws na. Cov no nej muab cog hauv tsev ntsuab na, nej muab cog hauv tsev ntsuab ces nws yeej tuag tab sis tshuav lub hauv paus ces rov qab ib nyuag sov ces nws hlav li no tawm tuaj na. Twb yog tsis tshua muaj dej no hauv, tsis tshua tu ces thiaj li tsis tshua loj. Qhov no ob peb tsob niag yub kua txob. Ces los rau ntawm no yog phaj ka phau na. Yus pom cov no mas yus xav xav muaj ib qho nqaij npua tsuav na, ces nej muab nqaij npua tsuav ces nej muab kua txob thiab muab cov no sib xyeem, kib kib muab cov no pov rau tom qab ces qab qab kawg na. Cov no mas yog ib hom qab kawg, kuv yuav mus yuav ib qho los ua noj. Rau tom no, saib peb niam pog yug nplej na. Nplej, nplej cog laib, koj cov nplej cog laib puas tsawg hlis ne? Ob hlis. Nplej zoo kawg, yog tias tau nag mas haj yam zoo, cog laib qho nyuag no seb dab muag. Tsis yog cog noj, cog seb dab muag. No ces phav npoob. Phav npoob. Tsis los nag li na, ua nag rau xwb ne. Zaum no yog cog tau ob lub hlis, zaum no thawj thawj zaug ywg nag. Yog niaj hmo ywg loj dua no tab sis. Koj tsis ywg koj cov npij thiab los? Kuv tub me, tub me kom nws txhob kub kub taub hau ko taw. Laj ywg kom tsis tub. Cov no los kuv tub, ywg kom ntub mas ub. Cog lawm tsob niag tsawb no ntuj tsis los nag ces tsawb tsis loj li. Peb txiv yawg, peb txiv yawg cov kua txob strawberry ntawd qhuav qhuav li ces tsis tau noj li lauj. Tau thaum ntuj qhib tshiab yam lawv hais ntuj pib sov kiag mas khoom no zoo zoo tab sis dhau ntawd ces zoo li sib kub thiab tsis muaj nag ces tsis tau noj li. Ywg los nws yeej kub kub cuag li hlawv ces zoo tsis zoo li. Teb chaws no ces tsis yog teb chaws ua noj, yog teb chaws nyob noj. Yog teb chaws nyob noj. Ces ua tsis tau noj li. Teb chaws Missouri yog lawv lub lav no thiaj tau noj. Tuaj tus dej los nram no. Teb chaws nyob noj xwb ces ua ces qhuav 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 ces tsis tau noj li ces. Tod yog dos, dos twb zoo, dos twb daj tas, daj zoo li dos twb laus tab sis tseem zoo. Koog tom no ces yog txiv pos, txiv pos liab, blackberry, tab sis nyiag twb tsis tshua zoo. Tsis tau siav cov txiv no. Ntau dhau es nws ua lub me me thiab qhuav qhuav nws tsis muaj dej ces ua tau lub niag me me zoo li no. Noog mas ntxij ntxej ntxij ntxej twb yuav tsaus ntuj lawm. Noog mas ntxij ntxej ntxij ntxej tej no.